Donc voilà, donc je vais faire une vidéo sur le petit souci qu'il a le Neos. Voilà. Déjà écoutez le bruit quand je kick. Donc voilà, quand j'enlève, enfin quand j'éteins le scooter, le bruit continue un peu, genre une seconde voire deux. Donc voilà. Donc je trouve moi qu'on entend plus côté pot que côté boîte à kick. Donc si vous avez des idées, je vous écoute. Hein. Merci.